Wel, fi'n hapus iawn heddi raddio o Brifysgol Abertawe. Fi wedi bod yn astudio yma bellach ers 8 mlynedd. Rai bod fi wrth y modd ar lle, gan mod i bod yma mor hir. Nes i ddechrau astudio gradd yn y Gymraeg i ddechrau. A wedyn ar ôl graddio nes i astudio gwaith Dafydd Rowlands ar gyfer Rheithawd Estynedig i. A penderfynu mod i moyn astudio i waith ymhellach ar lefel PhD. I fi'n hannu o'r un ardal a Dafydd Rowlands, ac felly oedd yn bwysig iawn i fi o'n i'n moyn roi'r sylw yma i Dafydd Rowlands gan mod i wedi darllen ei waithau ar hyd y blynyddoedd ac yn gallu neithi a'i waithau, a ni'n awyddus iawn i roi Pontardawe, Cwm Tawe ar y map. Fi'n edrych mlaen nawr at ddechrau swydd gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn mis Medi. Mae'r Coleg Cymraeg wedi helpu fi'n fawr ar hyd yn astudiaethau, felly fi'n edrych mlaen i fod ar ochr arall a gallu helpu myfyrwyr y dyfodol.